Casi siempre voy al bosque solo, sin un solo amigo. Ellos son sonreidores y habladores, y eso los hace no aptos, porque realmente no quiero ser visto hablando con los pájaros o abrazando al viejo árbol, que esa es mi forma de rezar. Cuando estoy solo puedo volverme invisible, puedo sentarme tan inmóvil como un manojo de yuyos, hasta que los zorros corren a mi lado despreocupados. Puedo escuchar los sonidos, casi inaudibles de las flores que cantan. En el bosque me di cuenta que no he venido a este mundo para hacer de él un lugar donde se viva bien. He venido para vivir profundamente y desechar todo aquello que no sea vida. Y dejé de ser el hombre que había sido, y entonces una esencia extraña creció a través de mí. Esta esencia era una risueña esencia del bosque, un ogro de hojas verdes, un duende del bosque y un bromista que vive solitario en los bosques y que él mismo es un ser arbóreo que enverdece, que no ama otra cosa que lo que enverdece y crece, que no es ni benévolo ni adverso a los hombres, que está lleno de capricho y azar, obedeciendo a la ley invisible y enverdeciendo y marchitándose con los árboles, que no es ni bello ni feo, ni bueno ni malo, un mero viviente, antiquísimo y asimismo totalmente joven. No es un hombre, sino naturaleza espantosa, irrisoria, poderosa, infantil, débil, engañosa y engañada, llena de inconsistencia y superficial, y aún así alcancé lo profundo hasta el núcleo del mundo. Yo había absorbido la vida de mis dos amigos en mí, y en las ruinas de los templos creció un árbol verde. Me había unificado en mí mismo, en tanto que esencia natural. No obstante, era un duende del bosque que espantaba a los peregrinos solitarios y evitaba los sitios de los hombres. Mas yo enverdecía y florecía desde mí mismo. Aún no había vuelto a ser un hombre con su conflicto entre el placer mundano y el placer espiritual. No los vivía a ellos, me vivía a mí mismo y era un árbol alegremente verde en un bosque de primavera lejana. Así aprendí a vivir sin mundo y sin espíritu, y me asombré de lo bien que se puede vivir así. Viajé por la tierra verde, merodeé por los bosques y doblé el pasto joven. Cuidé de las plantas y los animales del bosque y las piedras me indicaron el camino. Si tuve sed y la fuente no vino a mí, entonces yo fui a la fuente. Si tuve hambre y el pan no vino a mí, entonces yo busqué mi pan y lo tomé allí donde lo encontré. No presté ninguna ayuda y no necesité la ayuda de nadie. Si alguna necesidad vino a mí, entonces no miré alrededor buscando si hay alguien cerca que me ayude, sino que acepto la necesidad, me inclino, me retuerzo y la atravieso, reí, lloré, maldije, pero no miro a mi alrededor. En este camino nadie camina detrás de mí y yo no cruzo el sendero de ningún hombre. Estoy solo, sin embargo, colmo mi soledad con mi vida. Soy para mí mismo hombre, ruido, entretenimiento, consuelo, ayudas suficientes, y así camino hacia el lejano oriente. No es que sepa cuál es mi lejana meta. Adelante veo horizontes azules, y eso me basta como meta. Corrí a oriente hacia mi amanecer, porque quería mi amanecer. Pero no sabía lo que quiere decir dar a luz a un Dios. Porque quien da luz a un Dios sano, entonces se abre el infierno para él, y de ahí se desenroscarán los monstruos serpentinos que asfixian a la madre con su hálito de peste. El nacimiento es difícil, pero 1000 veces más difícil es el infernal posparto. Detrás del Hijo Divino vienen todos los dragones y monstruos serpentinos del eterno vacío. La naturaleza es lúdica y espantosa. Unos ven lo lúdico y juguetean con eso, y lo dejan centellar. Los otros ven el horror y cubren su cabeza y están más muertos que vivos. El camino no está entre ambos, sino que comprende en sí a ambos. Es un juego alegre, pero también un horror frío.